ꯃꯛꯇ ꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯑꯥꯏꯇꯦꯝ ꯑꯃꯅꯤꯗꯪ ꯊꯝꯖꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯎꯠꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯗꯥꯟꯁꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯟꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯒꯗꯕ ꯗꯥꯟꯁꯅꯤ ꯁꯥꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯟꯗꯤꯖꯦꯅꯁ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯑꯦꯟ ꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯏꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠ ꯀꯣꯡꯕ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯗꯥꯟꯁꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯤ
ꯊꯣꯏ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯄꯥꯜ ꯁꯥꯔꯛꯂꯤ ꯁꯤꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯁꯤꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯔꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤꯗ ꯂꯩꯕꯔꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤꯗ ꯍꯧꯍꯥ ꯍꯌꯥꯅꯁꯤꯗ ꯍꯧꯍꯥ ꯍꯌꯥꯅꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯀꯨꯝꯇꯝꯕ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟꯅ ꯀꯨꯝꯍꯥꯏꯕ ꯐꯧꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯐꯧꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯅ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯃꯔꯥꯡꯅ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯣ ꯍꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯅꯥꯅ ꯄꯨꯡꯃꯌꯣꯟ ꯍꯧꯍꯥ ꯍꯌꯥꯅꯁꯤꯗ ꯍꯧꯍꯥ ꯍꯌꯥꯅꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ
phai wai nâu se chara la mai wai nâu se ke kre mo mo yang ke sang ba xiao xiao tu pa ga kai ga yin ga ho ha Fajaraba aikogi nat ki oiba jagoi khutekama ondong na thot khraba meng khraba aduga isai sigi magi movement da yauriba wakallon magi wangu lon mayam singasi aikoi punchiro do sagon naba ondong na fajagraba adugumnaba dance amakak kudol tambirami maitei indigenous thangta and cultural institute kom khetri laikaina ondong na thagachari maitei indigenous thangta and cultural institute kongba khetri laikai hojik mayamda dance asi uchanabagi damakte sem chajari mayamda yengba nungaina nabagi damakta stage matakta dance asi performance speed nabagi damakta hona jari